Soome sotti nii palju, et oli teda näha paremal ja praegu ka palliga nii tuleb teda terapalgalt, teavad ka väravette ja tuleb sealt ka esimene rünnaku võimaluste tekkides tõusma sealt keskelt natukene kõrgemale ründaja lappi. Vasakul äärel 27, Alger Tšumadil, kui siin, oi, kui tuleb esimene ära ja küll see tuleb kergelt praegu. Asjantšuk jõudis öelda, et mina võtan, aga siis ei olnud võtta enam midagi. 5 minutit mängitud ja taas see, mis Maarduga ikka juhtub tihti peale, et suurte vastu esimene. Nii ta algas, Maardul on nüüd tähtis pea püsti hoida, et see asi siin neil päris laiali ei laguneks, kui teevad ka esimese peale löögi ja Kotenko. Pall värv alla ja nüüd Kasjantšuk päästab, aga mitte teist korda. Aga mitte teist korda ja nüüd peab küll oma kaitsjatele otsa vaatama, et Andrejevil lastakse nii vabalt teine lükata. Pall oli tükk aega kõrgel õhus, aga keegi teine selle peale ei läinud, ainult Nikita Andrejev ja 10 minutit ja 2 tükki olemas. Lükete posti pikendatakse sealt, lahti veel värv all Peetson ja paneb nüüd ja see... Väristab veel värava latti tükk aega see Peets. Sergei Leppmets, aga Leppmets nagu öeldud saab täna puhata ja Podoljusin igastusega eemal. Maardu nurga löök tuleb ette posti ja taas kingitakse see pall ette ja võimalus ja on üks tagasi löödud Maardul. Õnne oli ka natukene selle värava puhul, aga Tšurilkin lajatab eemalt ja on see Shoha Saka, kes saab seal pea vahele. Suutis reageerida sellele teravale nähva. Antakse jälle meeste summa pall, seal Kasjantšukil vist väga palli juurde asja ei olnud, aga eemale see läheb ja nüüd oli käsi ja näitab ikkagi penalti punktile Ošomkov. Õnnetu see oli, aga kohe on võimalus tükki lüüa ja ütles, et üks oli penalti, teine nagu ei olnud kõige mingi löök, aga no sisse ta läks, vaatame kuhu nüüd. Kasjantšuk versus Jürgenson. Ja Jürgenson kindlalt jõuga ja Kasjantšuk aimab valele poole ka, nii et Levadia jaoks jälle rahu maa peal. Ja see käis nüüd kiirelt muidugi. Mõni minut kõigest sai Maardu loota, aga või esimeses omavahelises mängus kevadel. Vaatame ära selle olukorra, Jürgenson võtab palli vahelt ja palli auti ja libiseb seal ka korraks fotograafide osakonda, aga sellega see mäng ka lõpeb ning ega midagi, 3-1 võit Levadiale, võib-olla isegi see tulemine.